Dia satu-satunya itu maknanya tidak ada diri yang lain selain daripada dirinya. Dialah yang wujud semata-mata. Kalau dia yang tunggal, satu tiada berbilang dia hanya satu-satunya. Tidak ada diri yang lain selain daripada dirinya. Lalu siapa diri Bapak Ibu ini? Maka diri Bapak Ibu inilah yang dikatakan tajali minta jaliatilah. Kenyataan untuk memandang nyatanya akan dirinya Kalaulah diri Bapak Ibu ini kenyataan untuk memandang nyatanya akan dirinya Maka inilah yang dimaksud Wujud Allah Nyatanya wujud Allah itu Karena memang tidak ada wujud yang lain selain daripada dirinya Kalau masih ada diri yang lain selain daripada dirinya Berarti telah ada dua wujud kalau telah ada dua wujud, telah ada dua Tuhan. Nah, situlah tanya syirik itu. Padahal Allah itu ahad. Tunggal yang tiada berbilang. Kalau hanya dia yang tunggal, dia yang esa satu-satunya. Mestinya tidak terpandang ada wujud yang lain selain daripada dirinya. Satu contoh Bapak Ibu usah menghantarkan paham ini. Karena ilmu ma'rifat itu diantarkan dengan bahasa kias dan perumpamaan ya supaya kita mudah meresapi di dalam kolbu kita ini kalaulah di dalam ini telah dipenuhi namanya permen bapak ibu permen dalamnya ya udah penuh dalamnya permen bisakah bapak ibu menemui ya namanya uh, kacang di dalamnya bisakah bapak ibu menemui sesuatu ya di dalam Tempat ini namanya kacang, bisa Bapak Ibu? Kenapa Bapak Ibu tidak mampu menemui kacang di dalam tempat ini yang isinya permen ini? Apa jawabannya Bapak Ibu? <tuh> Karena tempat ini memang sudah dipenuhi oleh kacang oleh, oleh permen. Kalau tempat ini sudah dipenuhi oleh permen namanya, tentu Bapak Ibu tidak akan pernah mampu melihat sesuatu yang lain selain daripada permen di dalam. Ini contoh aja, ya. Kalau di dalam ini, permen tidak bisa kita mencari sesuatu di dalamnya, yang namanya kacang, yang namanya jagung, yang namanya yang lain lah. Kenapa? Karena memang di dalam ini isinya permen. Apa maksud ustadz ini? Kalau Allah cuma yang wujud, Allah cuma yang ada, Allah cuma satu-satunya. Wujudnya itu mikulis syair Wujudnya itu sudah nyata meliputi seisi alam ini. <tuh> Bisakah Bapak Ibu menemui sesuatu selain Allah pada seisi alam ini? Bisa Bapak Ibu menemui sesuatu selain Allah seisi alam ini? Tidak pernah bisa. Kenapa Bapak Ibu tidak mampu menemui sesuatu selain Allah seisi alam ini? Karena memang dia cuma satu-satunya. Kalau dia cuma satu-satunya, maka disitulah rahasianya bahwa dialah yang wujud pada segala yang ada dan segala yang ada itulah nyatanya akan dirinya. Karena dia cuma yang ada. Nah, kalau dihantarkan dengan bahasa berkias, ya, bahwa alam dirimu itu tiada lain adalah bentuk lain daripada rupa diriku. Akulah dirimu, dirimu bukanlah diriku. Kalaulah dirimu bukan aku, maka dirimu itu sebenarnya bentuk lain daripada rupa diriku. Kalaulah dirimu itu bentuk lain daripada rupa diriku, maka dirimu itu itulah nyatanya aku sebenarnya. Maka disitulah Allah menjelaskan bahwa dirinya itu lebih nyata dari segala yang ada, lebih nyata dari segala yang wujud. Tapi kenapa manusia? kita ini tidak mampu memandang Allah yang wujud dan yang nyata pada segala yang ada ini. Itu disebabkan karena dirinya tertipu memandang bentuk dan rupa Bapak Ibu. Ketika beras sudah menjadi nasi, tak mampu kita memandang beras yang wujud dan nyata pada nasi itu. Sebenarnya mestinya ketika Bapak Ibu memandang nasi, maka yang terpandang itu adalah beras. Apa sebabnya ketika kita memandang nasi yang terpandang itu adalah beras? Karena nasi itu adalah bentuk daripada rupa beras itu sendiri. Namun, dalam hal menghantarkan kaji, Bapak Ibu, dalam hal menghantarkan ilmu dan pemahamannya, jangan dikatakan beras itu nasi, dan jangan pula dikatakan nasi itu adalah beras. beras sebutlah beras nasi katakanlah nasi maka disitulah nasi tidak boleh dia mengatakan pada lisannya aku ini adalah beras tak boleh walaupun hakikatnya nasi itu adalah bentuk dan rupa nyatanya beras itu sendiri ini mesti dipahami Makanya pandangan zohir nampak nasinya, pandangan batin tampak berasnya. Kenapa kita tidak mampu memandang wujud nyatanya Allah? Karena kita ini tertipu memandang bentuk dan rupa. Padahal segala bentuk dan rupa itu itulah wujud nyatanya akan diri Allah itu. Ya. Ustaz antarkan lagi contoh Bapak Ibu untuk mendekatkan pemahamannya. Kenapa anak kita tidak mampu memandang kaca pada gelas? karena anak kita itu sudah tertipu memandang bentuk dan rupa. Kalau kita ingin mengajarkan kepada anak kita bagaimana dia mampu memandang pada gelas itu, maka pecahkanlah gelas itu. Ketika bentuknya telah pecah, bentuknya telah hapus, maka barulah anak kita itu mampu memandang kaca yang sebenarnya. Sebenar Itu maknanya, kalau kita ingin melihat Allah, ingin menyaksikan Allah, maka fanahkanlah wujud kita, hapuskanlah wujud kita yang merasa kita ada dan yang merasa kita ini bersifat. Kalau pada gelas dipecahkan, kalau pada manusia itu fanahan. Sebab Allah katakan apa? Bila engkau adalah engkau, maka engkau tak kenal aku. Bila engkau bukanlah engkau, engkau pasti mengenal aku Itu maknanya Bila engkau adalah engkau, maka engkau tak kenal aku Kalau engkau merasa engkau yang wujud Engkau yang sama, engkau yang besar, engkau yang kalam Engkau yang ilmu kuda, iroda dan hayat Pasti engkau tak mengenal aku Kerana yang sebenar wujud itu ya aku Kalau aku yang wujud, maka aku yang sama itu Aku yang basar aku yang kalam, aku yang ilmu, aku yang kunder, aku yang roda dan aku yang haya. Dan bila engkau bukalah, engkau pasti engkau kenal akan aku. Bila engkau tiada wujud dan tiada bersifat, Adisitulah engkau paham dan mengerti yang wujud dan bersifat tuhan hanya aku, kata Allah.